Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 615. Aji laga povitro kitab puribole tu Bhajan Gana khan laga kitab, chapters 26 through 31. Bhajan Gana khan, chapter 26. Ekta bhal manu laga utu prarthana. David laga ekta bhajan gana. Faisla kuribi ami ke, O Malik, kile koile ami birai se ami laga husa bhitor te. Ami utu Malik bhitor te bi biswas rakhise. Etu nimite ami nagiribo. Purikha kuribi ami ke, O Malik, aru sabi ami ke. Sabi ami laga nari khan aru ami laga mon. Kile koile apuni laga bhal morom khan ami laga suku khan age ase. Aru ami birai se apuni laga husa bhitor te. Ami buhia nai misa misi manu khan logote. Ami jabole bi nohoi misa kua khan logote bhitor te. Ami khin kuri ase bia kuria khan laga utu joma hua. Aru nobohibo utu bia logote. Ami dholabo ami laga hat khan hosa te thakia bhitor te. Titia ami call kuribo apuni laga buja laga jaga ke, O Malik. Titia ami janai dibo paribo dhanyabad dia khan laga utu awaz logote. Aru kobo apuni laga sob asurit kam khan. Malik, ami bhal lagise apuni laga ghor laga utu thakia ke. Aru utu jaga, jun jaga te apuni laga sonman thake. Joma nokuribi ami laga atma papi khan logote, ami laga jibon bi nohoi khun kuria manu khan logote. Jun khan laga hat khan bhitor te budmas ase, aru tai khan laga dahina hat ghas khan, ghus khan laga bhorta ase. Hoile bi ami hoile, ami berabo ami laga husa bhitor te. Bachai lobi ami ke, aru morom dikhabi ami ke. Ami laga theng khara ase ekta thik jaga bhitor te, utu joma hua bhitor te ami asis kuribo utu Malik ke. Bhajan Gana khan chapter 27. Nam ucha laga ekta prarthana, David laga ekta bhajan gana. Utu Malik ase ami laga uchala aru ami laga pap pura bachai dia. Kun ke ami bhoi lagibo? Utu Malik ase ami laga jibon laga utu takot. Kun ke ami bhoi kuribo? Jitia utu bia ami laga dushman khan aru ami ke bia kuria khan niche ahise ami opor te ami laga mongso khai dibole, tai khan theng marise aru girise. Ekta bishi sipoi ami ke bia pai kene gol kuri lebi ami laga mon bhoi nalagibo. Ami ke bia pai kene lorai uthile bi etu bhitor te ami laga mon dangor thakibo. Ekta saman ami lagi ase utu Malik laga, juntu ami bisari thakibo. Ami thakibole paribo utu Malik laga utu ghor bhitor te ami laga jibon laga utu pura din khan. Utu Malik laga utu sundur sabole aru hudibole tai laga mondir bhitor te. Kile koile diktar laga utu homoi te tai lukabo ami ke tai laga kamara bhitor te. Tai laga triple ghor laga utu lukabole jaga bhitor te tai lukabo ami ke. Tai uthai kene rakhibo ami ke ekta pathor opor te. Aru itya ami laga matha uthibo opor te ami ke gol kuri kene thakia ami laga dushman khan opor te. Etu nimite ami dibo tai laga triple ghor bhitor te khushi laga puja te dia khan. Ami gana kuribo, hoi, ami gana kuribo, nam ucha khan laga utu Malik osor te. Hunibi, O Malik, jitia ami kundibo, kandibo, ami laga awaz pura morom bi ahibi ami opor te aru jawab dibi ami ke. Jitia apuni koise, bisaribi apuni ami laga muk. Ami laga mon koise apuni osor te, apuni laga muk, Malik, ami bisaribo. Nalukabi apuni laga muk ami pura dur te. Nacharibi apuni laga nokar ke khong hui kene. Apuni asile ami laga modot. Nacharibi ami ke. Chari kene bi najabi ami ke. Ami laga pap pura bachai dia laga, O Isor. Jitia ami laga baba aru ami laga ama charibo ami ke, titia utu Malik lobo ami ke opor te. Hikabi ami ke apuni laga rasta, O Malik, aru chulabi ami ke ekta sita rasta bitor te. ami laga dushman khan nimite. Nacharibi ami ke ami laga dushman khan laga utu monjur upor te. Kile koile misa budnam khan uthise upor te bia pai kini ami ke. Aro enika juntu ulai ase morom nathakia. Ami behus hoise, jiman tok ami biswas kuria nai, utu Malik laga utu bhal sabole, utu jinda laga utu desh bitor te. Rukhibi, utu Malik opor te mon dangor kuribi, aru tai apuni laga mon te takot dibo. Rukhibi, ami koi ase, utu Malik opor te. Bhajan Gana khan chapter 28. Modot nimite ekta prarthana, David laga ekta bhajan gana. Apuni osor te ami kandibo, O Malik, ami laga pathor. Chup nahobi ami logote, hobole pare, apuni chup hoile ami logote, ami hobo tekhan nisina jon jabo niche utu chenda bhitor te. Hunibi ami laga mangya khan laga utu awaz, jitia ami kandibo apuni osor te. Jitia ami uthabo opor te ami laga hath khan apuni laga pobitro khuta phine. Ami ke nakatibi, nakitabi utu bia logote aro galti laga utu kam kuria khan logote. Jun khan koi thake shanti tai khan laga osor manu khan logote, hoile bi budmas ase tai khan laga mon khan bitor te. Dibi tai khan ke tai khan laga kam khan hisab te, aro tai khan laga kuria kam khan laga utu bia khan hisab te. Dibi tai khan ke tai khan laga hath khan laga utu kam nisina. Dibi tai khan ke tai khan laga lagia. Kele koile tai khan hisab nakore utu Malik laga utu kam khan. Tai laga hath khan laga utu kuria kam bi nohoi. Tai khotom kuri dibo tai khan ke aro nabanabo tai khan ke. Asis hobi utu Malik laga, kile koile tai hunise ami laga mangya khan laga utu awaz. Utu Malik ase ami laga takot aro ami laga thal. Ami laga mon biswas kurise tai bitor te aro ami modot paise. Etu nimite ami laga mon bishi khushi hoise. Aro ami laga gana logote ami nam ucha kuribo tai laga. Utu Malik ase tai khan laga takot aro tai ase tai laga pobitro laga utu bachai dia takot. Bachabi apuni laga manu khan ke aro asis dibi apuni laga pa saman ke. Khilabi tai khan ke bi aro uthabi tai khan ke opor te hudai nimite. Bhajan Gana khan chapter 29. Utu hawa pani te utu Malik laga utu awaz. David laga ekta bhajan gana. Dibi utu Malik osor te, O apuni takot thakia, dibi utu Malik osor te sonman aru takot. Dibi utu Malik osor te utu sonman juntu tai laga nam pabole lage. Puja kuribi utu Malik ke pobitro laga utu sundor bithor te. Utu Malik laga utu awaz ase utu pani khan opor te. Utu Isor laga sonman hala kuri ase. Utu Malik ase bishi pani khan opor te. Utu Malik laga utu awaz takot thaki ase. Utu Malik laga utu awaz raja laga takot bhorta ase. Utu Malik laga utu awaz bhangai di utu sitar khuri khan. Hoi, utu Malik bhangai de Lebanon laga utu sitar khuri khan. Tai banai de tai khan ke bi ekta guru bacha nisina hili bole. Lebanon ke aro Sirion ke ekta jawan sheng thakia khora nisina. Utu Malik laga utu awaz bhag kuri de jui laga utu ujala khan. Utu Malik laga utu awaz hilai de utu sukha jungle ke. Utu Malik hilai de Kadesh laga utu sukha jungle. Utu Malik laga utu awaz utu horen ke bacha jonom dibole banai de, aru jani bole de utu jungle khan. Aru tai laga mondir bhitor te sob tai laga sonman laga kotha koi thake. Utu Malik bohe utu ban pani opor te. Hoi, utu Malik bohe raja hoi kene hodai nimite. Utu Malik dibo takat tai laga manu khan ke. Utu Malik dibo asis tai laga manu khan ke shanti logote. Bhajan Gana khan chapter 30. Dhanyabad dia khan laga ekta prarthana. Ekta bhajan gana aru gana David laga ghor banai dia nimite. Ami nam ucha kuribo apuni laga, O Malik, kile koile apuni uthaise ami ke upor te, aru kuribole dia nai ami laga dushman khan ke khushi hobole ami upor te. O Malik, ami laga Isor, ami kandise apuni usor te, aru apuni bhal kuri dise ami ke. O Malik, apuni anise upor te ami laga atma utu khopor pora. Apuni rakhise ami ke jinda, titia ami najabo niche utu jinda te. Gana kuribi utu Malik usor te, O apuni tai laga Isor laga manu khan, aru dibi dhunyabad khan tai laga utu pobitro khan mon di kuri kene. Tai laga khung thake hoile bi olop homoi nimite, tai laga morom bhitor te jibon ase, kandia thakibole pare ek rati nimite, hoile bi khushi ahe bhitor te. Aru ami laga bhal thakia bhitor te ami koise, ami ketia bi nahilibo. Malik, apuni laga morom lagia pora apuni hobole dise ami laga bahar ke takot pora khara hobole. Apuni lukaisile apuni laga muk aru ami diktar paise. Ami kandise apuni logote, O Malik, aru utu Malik usor te ami kurise mangya. Ki labh ase tate ami laga khun te, jitia ami jabo niche utu chenda te, utu mati nam ucha kuribo apuni laga. Itu janai dibo apuni laga husa. Hunibi, O Malik, aru morom ahibi ami opor te, Malik, hobi apuni ami laga modot. Apuni ghurai dise ami nimite ami laga mon dukh nachia te. Apuni ulai dise ami laga bosta kapur aru lagai dise ami ke khushi logote. Piche te titia ami laga sonman gana kuribo apuni laga nam ucha te. Aru chup nahobo, O Malik ami laga Isor. Ami dibo dhunyabad khan apuni usor te hodai nimite. Bhajan gana khan chapter 31. Isor bhitor te biswas laga ekta prarthana. Utu asol bajai dia ke David laga ekta bhajan gana. Apuni bhitor te, O Malik, ami rakhe ami laga biswas. Ami ke ketia bi sorom hobole nadibi. Bachabi ami ke apuni laga husa te thakia khan bhitor te. Kuribi niche apuni laga kan ami phine. Bachabi ami ke joldi, hobi apuni ami laga mosto pathor. Bachai dia laga ekta ghor nimite bachabole ami ke. Kile koile apuni ase ami laga pathor aru ami laga ucha ghor. Itu nimite apuni laga nam nimite cholabi ami ke aru dikhabi ami ke. Ulabi bahar te ami ke utu jal pora juntu tai khan lukai kene rakhise ami nimite. Kile koile apuni ase ami laga takot. Apuni laga hat te ami di ase ami laga atma. Apuni bachai dise ami ke husa laga, O Malik Isor. Ami ghin kurise tai khan ke jun hisab kuri misa misi kam khan. Hoile bi ami biswas kure utu Malik bhitor te. Ami bhal lagibo aru khushi hobo apuni laga morom lagia bhitor te. Kile koile apuni bhabona kurise ami laga diktar. Apuni je kinise ami laga atma diktar khan bhitor te. Aru bon kuria nai ami ke utu dushman laga utu hat te. Apuni rakhise ami laga theng khan ekta dangor kamra bhitor te. Morom ahibi ami upor te, O Malik, kile koile ami diktar te ase. Ami laga suku khai kene ase dukh pora, hoi ami laga atma aru ami laga pet. Kile koile ami laga jibon jai ase dukh pora aru ami laga sal khan jor sas pora. Ami laga takot harai ase, ami laga galti nimite, aru ami laga hardi khan ke khai dise. Ami ekta khen lagia asile ami laga sob dushman khan majo te. Hoile bi asol kuri kene ami laga usor manu khan majo te aru ekta bhoi ami ke janai jania logote. Takhan jun dikhe ami ke bahar te polai jai ami pora. Ami ke pahurise ekta muria manu nisina bhabona pora bahar te. Ami ekta bhangia borton nisina ase. Kile koile ami hunise bisi laga utu gali. Bhoi asile sob phine jitia takhan khota milaise eke logote ami ke bia pai kene. Takhan tiyari kurise ami laga jibon loi lobole. Hoile bi ami biswas rakhise apuni bhitor te, O Malik. Ami koi ase, apuni ase ami laga Isor. Ami laga homoi khan ami laga hat te ase. Ulai dibi ami ke ami laga dushman khan laga utu hat pura, aru taikhan pura jun diktar de ami ke. Kuribi apuni laga mukh ujjala apuni laga nokor opor te. Bachabi ami ke apuni laga morom lagia khan nimite. Ami ke sorom hobole nadibi, O Malik, kele koile ami matise apuni opor te, utu bia ke sorom hobole dibi, aru taikhan ke chup hobole dibi, utu kobor bitor te, utu misa hut khan ke chup hobole dibi. Jun koi thake, bhoi lagia saman khan phutani pura aru khin lagi kine, utu husa te thakia ke bia pai kine. Oh, kiman dangor ase apuni laga bhal khan. Jun tu apuni rakhi kine ase, opor te taikhan nimite jun bhoi kore apuni ke. Jun tu apuni kurise taikhan nimite, jun biswas kore apuni bitor te, manu khan laga utu chokra khan age. Apuni lukabo taikhan ke apuni laga usor laga utu lukabole jaga te. Manu laga utu phutani pura apuni rakhibi taikhan ke. Lukai kine ekta kamra te jiva khan laga utu chakra pura. Asis hobi utu Malik laga, kile koile tai dikhaise ami ke. Tai laga surit morom khan ekta dakot thakia town bitor te. Kile koile ami koisile ami laga jolti te. Ami ke hatai dise apuni laga suku khan age pura. Enika hoile bi apuni hunise ami laga mangya laga utu awaz jitia ami kandise apuni osor te. Oh, bhal lagibi utu Malik ke. Apuni khan sob tai laga Isor laga manu khan. Kile koile utu Malik rakhi thake utu biswasi ke. Aru bisi bura inam de utu phutani kuria ke. Mon dangor kuribi aru tai takot dibo apuni laga mon de. Apuni khan sob jun asa rakhi ase utu Malik bitor de. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitro atma he apuni khan jiban de asurit kam hobole dibo. Isore sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.